الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وجعل لكل شيء حاجة مقدرة وعجلا وكتب الموت على الخلق ليرجعوا إليه فيجزي الذين عصوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحي الباقي فلا يضر ولا يفنى ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات لا شك في ذلك من الكتاب صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى أبدا وسلم تسليما كثيرا عباد الله أما بعد فاتقوا الله تعالى وتذكروا ما أنتم إليه سائرون وما أنتم عليه مقبلون تذكروا الموت قبل أن يأتيكم الموت بغتة وأنتم لا تشكرون قال تعالى حتى إذا جاء أحدهم الموت قال ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها فمن ورائهم بطر إلى يوم يبعثون قال قتالة رحمه الله والله ما تمنى أن يرجع إلى الأهل ولا عشيرة ولا أن يجمع دنيا ويقضي شهوات ولكن تمنى أن يرجع ويعمل بطاعة الله تذكروا إذا بلغت الروح التراقي وقيل من راح وتذكروا إذا بلغت الروح التراقي وقيل ما من كريم يعالج تذكروا إذا انتقل الساق بالساق الساق الذي كنتم إلى ما تريدون عليها تمشون وبها تسعون وتأكلون فإن الموت تختفي أحدكم الأخرى فلا تقدرون على التحرك ولا تستطيعون ثم إلى ربكم ترجعون وبأعمالكم في قبوركم تنفردون فإن الموت إذا مات يتبعه الثلاثة يتبعه ماله وأهله وأمله فيرجع اثنين ويبقى واحد يرجع ماله وأهله ويبقى عمله فيا ليت شعري ما منا رقيب حظ صاحب الباقي ولا حذر ونماه بقدر ما يستطيع فعن البراء بن عاص رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار فانتهينا إلى القبر ولما يلحق فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله كأن على رؤوسنا طير وفي يده يقول ينبت به الأرض فرفع راسه فقال استعذ بالله من عذاب القبر مرتين أو ثلاثة قال المؤمن إذا كان فيه انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نظر إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه كأن وجوههم شمس معهم قمر من أكوان الجنة وهنوت من هنوت الجنة حتى يجلس منهم مد البصر ثم يجيء ملك الموت حتى يجلس عند رأسه فيقول حياتها النفس المطمئنة أياتها النفس المطمئنة اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوانه فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من فم السحاب فيأخذها فإذا أخذها لم يدفوها بيده طرفة عين حتى يأخذوها ويجعلوها في ذلك الكفن وفي ذلك الجنود ويغني منها كطيب نفعة المسك وجدت على وجه الأرض فيسعدون بها ولا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا ما هذا الروح الطيبة وارحم الله سيدنا الإمام Le glorifiant, nous implorons son secours, nous demandons son pardon. La guidance est dans sa main, Allah guide qui il veut. Celui qui a été guidé par Allah en trouvera personne pour l'égarer. L'égarement est dans sa main, il égare par sa justesse qui il veut. Celui parmi nous qui a été égaré par Allah en trouvera personne pour le guider. Nous témoignons qu'il est unique dans son être. Il est unique dans sa divinité, il est unique dans son adoration, il est unique dans ses noms et attributs.
Louange à Allah qui a créé la mort et la vie. Allah a créé la mort et la vie. Dans ce verset, dans le verset qui a parlé de ça dans Sourate Al-Mulk, Allah a commencé par la mort avant de dire la vie. Pourquoi? Parce qu'avant la création, l'homme était dans le néant. L'homme n'existait pas. L'homme était mort. Voilà pourquoi Allah a commencé par la mort en disant qu'il a créé la mort et la vie. Pourquoi? Pour nous éprouver. Pour nous éprouver qui d'entre nous fera le bien et qui aussi fera le contraire. Allah a fait pour chaque chose un terme. Il a mis à chaque chose un terme limité. Allah a prescrit sur ces créatures la mort pour que cette créature-là revienne vers lui et qu'il le donne à ceux qui ont et qu'il le attribue et qu'il le rétribue à ceux qui ont mal agi, ceux qui ont péché, il les rétribue selon ce qu'ils méritent, selon les actes qu'ils ont apposés. Et qu'il récompense ceux qui ont été bienfaisants, ceux qui ont fait du bien, qu'il les récompense par la meilleure des récompenses. Nous attestons que Allah est le vivant sans associé. Il est celui qui est, il est le vivant éternel. Allah est le vivant éternel, qui ne meurt pas, qui ne quitte pas, qui ne finit pas. Et nous attestons que Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, son serviteur et messager, il est la meilleure créature des hommes. La meilleure créature de toutes les créatures, sans doute et sans discussion. Par là, nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala qu'il augmente sur lui sa bénédiction et son salut, et ainsi que sa noble famille et ses compagnons fidèles, et tous ceux qui l'ont suivi dans la bienfaisance jusqu'au jour dernier. Serviteur d'Allah, craignez Allah subhanahu wa ta'ala et pensez à la chose vers laquelle nous allons venir. Que chacun d'entre nous pense la chose vers laquelle nous allons venir. La chose que nous faisons face, qui doit arriver, mais on ne sait pas quand. Pensons à la mort, avant que la mort ne prenne par surprise. Que chacun d'entre nous pense à la mort. Que chacun d'entre nous pense à la mort, avant que la mort ne nous prenne par surprise. Comme Allah subhanahu wa ta'ala a dit. Allah a dit dans le Saint-Coran, puis lorsque la mort vient à l'un d'eux, il dit, « Mon Seigneur, fais-moi revenir sur terre, afin que je fasse du bien. » Afin que je fasse du bien dans ce que j'ai délaissé. Et Allah dira, non, c'est simplement une parole qu'il a dit. Derrière eux, cependant, il y a une barrière jusqu'au jour où ils seront ressuscités. Lorsque l'homme capte, l'homme délinquant, l'homme qui a mal agi, l'homme qui a désobéi à Allah subhanahu wa ta'ala, quand la mort lui parvient, qu'est-ce qu'il dira? Oh Allah, fais-moi revenir en arrière. Ramène-moi dans les morts pour que les manquements que j'ai en faire. Alors, tes recommandations que je n'ai pas faites pour que je puisse faire du bien. Allah dira non. C'est simplement un mot que vous dites. Parce que derrière eux, il y a une barrière. Entre ceux qui sont morts, qui sont dans les barzakhs. La barzakh, c'est la vie est intermédiaire entre la vie de ces babouins et la vie de Yom HaQiyam. Ceux qui sont dans les barzakhs, entre eux et ces mondes-là, il y a une barrière. Ils ne peuvent plus revenir encore. Tu es parti. Alors, il faut faire le bien avant que tu ne partes. Mais quand tu pars, tu ne reviens plus dans ces bas-mondes-là. Donc, ils diront, alors Allah, fais-nous revenir dans ces bas-mondes. On va bien faire. Allah dira non. C'est simplement un mot que vous dites. Mais derrière vous, il y a une barrière, discussion de la résurrection. C'est pourquoi c'est serviteur d'Allah. En tant d'Allah, Rahimahullah, qu'Allah lui accorde sa miséricorde, a dit. Il dit, lorsque ils disent ça, leur souhait ce n'est pas de venir parce qu'ils ont laissé leur famille. Leur souhait ce n'est pas de venir parce qu'ils ont laissé de l'argent. Leur souhait ce n'est pas de venir pour ramasser, pour accumuler les biens de ces bas-mondes. Mais leur souhait c'est quoi? C'est de revenir dans ces bas-mondes-là pour bien faire, pour réparer ce qu'ils ont eu à faire. Pour essayer de faire les manquements qu'ils ont eu. Leur souhait, c'est ça. Mais Allah dira non. Entre vous et les bas-mondes, il y a une barrière. Vous n'allez pas revenir encore dans ces bas-mondes. Vous n'allez plus revenir dans ces bas-mondes. C'est pourquoi c'est invité d'Allah. Pensez les jours où l'ange de la mort, quand il retire l'âme,
et que l'homme arrive au niveau de la gorge, et que l'on dise, où est l'exorciseur? Où est celui qui va faire le ruqya? Celui qui va lire le Coran sur le malade, il est où? Pensez le jour où l'homme va arriver à la gorge et que ses parents qui l'entourent vont dire, où est le médecin guérisseur? Où est le médecin? Amenez-le à l'hôpital, appelez tel médecin. Allah, c'est le jour du départ. Le médecin ne pourra rien faire. L'exorciseur ne pourra rien faire. Le guérisseur ne pourra rien faire. Pourquoi? Parce que le terme de sa vie est arrivé. Pensons chacun d'entre nous. Pensons à ce jour. Pensons le jour où les jambes vont s'entrelacer. La jambe va s'enlacer à l'autre jambe. La jambe avec laquelle qui marchait, qui courait, alors qui faisait la course, ces jours-là, ces jambes-là, les deux jambes-là vont s'entrelacer. Qui ne pourra plus bouger? Qui deviendra pas mobile? Qui deviendra immobile? Qui ne pourra plus bouger? Alors, serviteur d'Allah, que chacun d'entre nous pense à ces jours-là. Ces jours-là, et après ça, on va revenir vers Allah subhanahu wa ta'ala. Après la mort, c'est pour revenir vers qui? Vers Allah subhanahu wa ta'ala. Et dans notre tombe, nous allons être seuls avec le travail qu'on a eu à faire dans ces moments. Oui, serviteur d'Allah. Lorsqu'on meurt dans la tombe, il n'y a pas d'amis, il n'y a pas de parents, il n'y a pas d'enfants, il n'y a pas d'épouse. Qui sera seul avec ce que tu as fait dans ces moments? Qui sera seul avec ce que tu as fait dans... Si tu as bien agi, alhamdulillah. Si tu as fait de bonnes œuvres, alhamdulillah. Mais si c'est le contraire, alhamdulillah. Qu'Allah nous en préserve comme ça. Serviteur d'Allah, lorsqu'une personne meurt, lorsqu'on l'accompagne à la tombe, au cimetière, il va être accompagné par trois choses. Mais le devant est béni. Il n'y a qu'une seule chose qui va rester. Les parents vont l'accompagner. Les amis, les parents, la famille, on va l'accompagner au cimetière. On va procéder pour son enterrement. Et s'il a laissé de biens, c'est bien aussi moins l'accompagner s'il a des voitures. Ces voitures-là, on va transporter son corps dedans. Ces voitures-là vont transporter les hommes qui vont partir pour l'enterrement. Et après, est-ce que les voitures-là vont rester? Valéria, là, à Diawaboula. Est-ce que les parents vont rester? À Diawaboula. Est-ce que vous avez jamais vu des enfants qui ont dit, nous, on ne peut plus abandonner notre papa parce qu'il était avec nous dans ce monde-là. Aujourd'hui, il se trouve seul dans sa tombe. Nous, on va rester avec lui. Là, on n'a jamais vu ça. Les parents vont revenir. Les voitures quoi, qui ont transporté les gens ou qui ont transporté le corps vont revenir. Et le troisième qui va rester, c'est quoi? Ce sont tes œuvres. C'est le travail que tu as fait en bien et en mal qui vont rester avec toi. Oui, ça veut dire d'avoir. Ce sont les travaux que tu as fait dans ces bas mondes-là qui vont rester avec toi. Oh, mon espoir, si on avait été des gens qui ont bien observé ce travail-là, savoir ce qui est bien du mal, ne pas faire le mal et faire seulement que le bien. Si on avait remarqué cette chose qui va rester avec toi dans ta tombe, oui, ça veut dire d'avoir. Par là, Abraham, qu'Allah est le compagnon du prophète Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam, il a dit, nous sommes sortis un jour avec les compagnons du prophète Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam, pour aller au cimetière accompagner un homme qui est décédé parmi les auxiliaires de Médine, parmi les habitants de Médine. Et lorsqu'on était en train de creuser la tombe, parce qu'au temps du prophète, alors on ne partait pas creuser la tombe. On faisait d'abord le janaza, la prière et mortière. D'abord, on lavait le corps. On faisait la prière mortière, c'est ensuite que tout le monde partait au cimetière. Et c'est après, c'est arrivé au cimetière qu'on va commencer à creuser la tombe. Au temps du prophète Mohammed, c'était comme ça. Et quand ils sont arrivés, le temps de creuser la tombe, le prophète s'est assis. Il avait un morceau de bois dans la main. Quand le prophète s'est assis, il a baissé la tête. Il avait un morceau de bois dans la main en train de creuser la terre. Lorsque les savants ont vu ça, alors, ils ont été tous effrayés. Ils l'ont entouré. Ils sont tous assis en train de regarder le prophète. Ils ont eu tous peur. Ensuite, le prophète a soulevé la tête. Il a dit, demandez à Allah de vous protéger contre le châtiment de la tombe. Demandez à Allah de vous protéger, de vous préserver du châtiment de la tombe. Parce que dans la tombe, il y a un châtiment. Il a dit, demandez à Allah de vous préserver contre le châtiment de la tombe. C'est pourquoi ces frères musulmans,
ses frères musulmans, lorsque l'homme croyant, l'homme qui a cru en Dieu, l'homme qui faisait ses prières, l'homme qui faisait le bien, lorsqu'il est en train de baisser ses parents, lorsqu'il est en train de quitter ses parents et de partir vers quoi? Vers la destination commune, vers Yom Kiyama, il y a des anges qui vont venir, qui ont des yeux qui brillent comme le soleil. Ils ont des yeux qui brillent comme le soleil. Ils vont se placer au moyen, à la distance d'une vue du moribond de celui qui va mourir. Et ensuite, l'ange de la mort va venir. Puisque c'est lui qui est chargé de retirer là, l'ange de la mort va arriver. Il va s'asseoir à côté de la tête de celui qui va mourir. Il va lui dire, oh âme apaisée, oh âme apaisée, sors vers le pardon d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Sors vers le pardon d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Alors, l'âme va sortir comme dans l'autre. L'autre, c'est quoi? La peau, c'est qui ont fait le village connaître l'autre. L'autre, c'est une peau qu'on tend et puis on met de l'eau dedans. Quand on part en bouche, on met de l'eau pour boire. Donc, quand on ouvre l'autre, la manière que l'eau va couler, ton âme va sortir du corps de cette manière. Et l'ange de la mort va prendre l'âme par sa main. Et les anges qui sont venus avant lui ne vont pas laisser l'âme dans la même nuit de quoi de l'âge de la mort. Pendant un clin d'œil, ils vont l'arracher. Ceux qui sont venus, les anges qui sont venus, ils viendront quoi? Avec un linceul du paradis. Avec quoi? Avec l'embaume du paradis. L'embaume du paradis. L'embaume dont le parfum est le plus meilleur parfum du monde. Lorsqu'ils attrapent l'âme, ils vont le mettre dans le linceul, dans le pagne blanc, en français facile. Et ils vont le mettre dans l'embaume qui est parfumé. Ensuite, ils vont monter avec l'âme. Ils vont monter avec l'âme au ciel. Lorsqu'ils arrivent au ciel, au premier ciel, ils demandent l'autorisation à ceux qui sont chargés de garder ce ciel-là d'ouvrir. Parce qu'il y a des anges d'argent au niveau de chaque ciel. Ils vont ouvrir. Quand ils vont ouvrir, alors, ces anges qui sont là, ils vont sentir l'odeur. Une bonne odeur, l'odeur du meilleur parfum du monde, ils vont dire, mon Dieu, ça c'est quel âme pure qui est en train de venir. Alors, quand ils arrivent là-bas, ces anges-là vont les escorter. Ils vont aller au ciel qui est au-dessus. Ensuite, ainsi de suite, jusqu'au septième ciel. Allah va dire, inscrivez le nom des monstres, les livres des monstres habitaires dans les Iliyites. L'Iliyite, c'est un livre céleste dans lequel on va écrire les livres de quoi? Les livres de ceux qui ont bien fait dans ces bas-mondes, des croyants. Et ensuite, Allah va dire, ramenez son âme vers la terre. Parce que c'est de la terre que je les ai créés, et c'est dans la terre que je vais encore les introduire, et c'est à partir de la terre que je vais les ressusciter pour une autre vie le jour de Yom Kippour. Et lorsque l'âme revient, il retrouve le corps dans la tombe. En ce moment, il y a deux anges qui vont venir. Oui, serviteur d'Allah, il y a deux anges qui vont venir. Il y a deux anges qui vont venir pour quoi? Pour l'interrogatoire. Il y a deux anges qui vont venir l'interroger. Et quelles sont les interrogations? On va lui dire, Mandarabou, qui est ton Seigneur? Le croyant dira, mon Seigneur, c'est Dieu. On va lui dire, quelle est ta religion? Le croyant dira, ma religion, c'est l'islam. Et on va lui dire, qu'est-ce que tu disais au sujet de celui qui a été envoyé envers vous? Le croyant dira, c'est le messager d'Allah. On lui dira, mais qu'est-ce qui te fait savoir qu'il est le messager d'Allah? Et le croyant dira, j'ai lu le livre de Dieu. J'ai lu le livre de Dieu, donc c'est un messager, j'ai cru en lui et j'ai affirmé ce qu'il nous a apporté. En ce moment, qu'est-ce qui va se faire? Il y a un appeleur qui va appeler depuis le ciel, il va dire, Sadaqa Abdi, mon serviteur a dit la vérité. Donc on va dire, étaler pour lui des tapis du paradis dans sa tombe. On va lui dire, ouvrez une fenêtre, une porte vers ça, vers le paradis. Ouvrez pour lui une porte vers le paradis. Et il va commencer à sentir l'odeur du paradis. L'odeur du paradis. Et aussi les parfums du paradis. Et on va dire, élargissez pour lui sa tombe, au moins à une distance d'au moins 1 km. On va élargir alors sa tombe.
et on va lui dire, dors, comme la nouvelle mariée dort sur son lit. Rien ne lui réveille que la voix de son mari. C'est le concept de cette manière que celui qui a cru dans ces paroles-là, il va rester. Et à ce moment, alors il y a un homme qui va arriver, qui a un joli visage. Il va dire à celui qui est mort, qui est dans la tombe, il va lui dire, alors, sois satisfait, je vais t'annoncer la bonne nouvelle. Je viens pour t'annoncer la bonne nouvelle. Et le moribond dira, toi tu es qui? Tu as un joli visage, toi tu es qui? Alors, ton visage, le plus que c'est un visage qui apporte le bien. Il a dit, moi je suis tes bonnes œuvres, ton bon travail que tu faisais dans ce monde-là, c'est moi. Voilà pourquoi on dit que celui qui meurt, qui est dans sa tombe, la chose qui va rester avec lui, qui va causer avec lui, alors qui va veiller avec lui, ce sont les œuvres qu'il a faites, les bonnes œuvres qu'il a faites dans ses parents. Ce sont les œuvres qu'il a faites dans ses parents-là. Si ces œuvres-là sont bonnes, alhamdulillah, qu'Allah nous a connu ça. Mais si c'est le contraire, qu'Allah nous en préserve contre ça. Voilà pourquoi, serviteur d'Allah, faisons-y bien avant que la mort ne nous prenne la surprise. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الحمد لله القائل في محكم تنزيله منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى والصلاة والسلام على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ومن تبعهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وبعد. أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن الحياة مهما طالت لا بد من دخول القبر. فإن الليل مهما طالت لا بد من طلوع الفجر. فإن الموت باب كل الناس داخلوه وهو كوب كل الناس شاربوه كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم كما قال الله جل وعلا في كتابه العظيم في كتابه الكريم كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة كما زوجها أهل النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال لنبينا صلى الله عليه وسلم إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تحتسبون أيها الأحبة يصبح عادكم والموت أقرب إليه من شراك النعل يصبح عادكم والموت أقرب إليه من شراك النعل فاتقوا الله وأقصروا من ذكر هذه الأذكار كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم واستعدوا ليوم الرحيل واستعدوا ليوم تتركون أزواجكم وأولادكم وأهليكم إلى القبور على أكتاف الرجال. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الموت يقول لأصحابه: خذوا لحيكم واسألوا الله له التثبيت فإنه العام يسأل. فأنتم مسؤولون في قبوركم فاستعدوا لها الجواب. فاتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يسلمون. سميت الله. تقول الكلام على الله سبحانه وتعالى. تقول الواجه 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 على الله Craignons Allah, sachant que cette vie, quelle que soit sa durée, l'entrée de la tombe est obligatoire. Ça veut dire quoi? Quelle que soit la durée d'une vie, la mort va intervenir un jour. La mort va intervenir un jour. Regardons les nations qui sont passées. Les communautés antérieures, le temps de notre père Adam, le temps de Nuh alayhi salam, l'homme vivait pendant 1000 ans. L'homme vivait pendant 1000 ans, mais ils sont-ils aujourd'hui? Où sont-ils aujourd'hui? Ils sont partis. Et nous qui sommes la vie de la communauté du prophète Mohammed, comme lui-même a dit, il est entre 60 et 70. Peu sont ceux qui dépassent les 70. Regardez, quels sont les gens qui meurent pour la plupart actuellement? C'est quoi? C'est la jeunesse.
Tout ça pour vous dire que la mort est derrière nous. Nous allons partir qu'on le veut ou qu'on ne le veut pas. La mort va intervenir un jour. Dans ce cas, on doit préparer. On doit préparer la mort. Craignons Allah, sachant que quelle que soit la vie, quelle que soit la longueur, quelle que soit la longueur de la vie, l'entrée du temps est obligatoire. Quelle que soit la durée de la nuit, le fait que l'homme va toujours apparaître. Même si la nuit est longue, l'homme va intervenir. L'homme va apparaître. Ça veut dire que, quelle que soit la durée de la vie, nous allons mourir. Et avant de mourir, préparons la mort. Pourquoi? Parce que la mort, c'est une porte par laquelle tout le monde va entrer. La mort, c'est un corps avec lequel chacun d'entre nous va voir. Va voir. Chacun d'entre nous va goûter le goût amer de la mort. Et la mort, ce n'est pas facile. La mort, ce n'est pas facile, serviteur d'Allah. Lorsqu'on voit quelqu'un entrer dans l'agonie, on va savoir que la mort n'est pas facile. Allah a facilité pour certains, mais certains vont rester 2 jours, 3 jours dans l'agonie avant que l'âme de la mort ne retire l'âme du corps. La mort n'est pas chose facile. Donc, c'est serviteur d'Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a dit dans le Saint-Coran que chaque âme va goûter la mort. Ce n'est pas seulement les hommes. Mais chaque âme va goûter la mort. Allah a dit, vous allez être pleinement rétribués le jour de Yom al-Qiyama, quand Allah va vous rétribuer pleinement. Le jour de Yom al-Qiyama, celui qui a été écarté de l'enfer et qui a été introduit dans le paradis, c'est lui qui a eu le succès. Sachez que la vie de ces vraiment n'est qu'une vie trompeuse. Allah a dit au prophète Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad qui va mourir. Allah a dit à Muhammad, Muhammad qui va mourir. Et eux aussi, ils vont tous mourir. Ce n'est que vers moi que le jour de Yom al-Qiyama, vous allez vous retrouver. Allah n'a pas laissé les prophètes, sallallahu alayhi wa sallam, vivre éternellement. Il n'a pas laissé tous les prophètes, tous les messagers vivre éternellement. Croyons-nous que c'est nous qui allons rester éternellement. Nous allons mourir. Nous sommes là seulement pour un laps de temps. Et pendant ce laps de temps, essayons de faire quelque chose de bien pour que cela soit profitable pour nous le jour de Yom al-Qiyama. Chacun d'entre nous va savoir, doit avoir ça dans la tête, que chaque jour qui passe, la mort est plus proche de toi, plus que le lacet de tes chaussures. La mort est plus proche de toi, plus que le lacet de tes chaussures. On doit avoir ça dans la tête. Préparons le jour du départ final de ces babons. Préparons le jour où on va abandonner nos familles. On va abandonner les épouses. On va abandonner les enfants. On va partir où? On va partir où ils vont nous amener au cimetière. Et sur les épaules des hommes, ce jour-là, tu ne pourras pas marcher. On va nous amener au cimetière, hors de la ville. On va dire qu'il est mort, il ne mérite plus de rester parmi nous. Amenez-nous hors de la ville. On va t'amener là où l'espoir, les animaux sauvages et les reptiles. C'est là où on va t'amener. Même si tu habitais dans un palais, quand tu vas mourir, on va, c'est là où on va t'amener. Dans ce jour-là, préparons la maison de Yom al-Qiyama. Ces maisons que nous construisons dans ces deux mondes-là, on va nous amener un jour, on va nous enlever un jour. On va les quitter un jour. Préparons la vie de demain. Parce que la vie de demain, c'est une vie éternelle. Mais cette vie ici-bas-là, c'est une vie éphémère, une vie de passage, une vie de quelques jours, de quelques temps. Donc, serviteur d'Allah, pensons à la mort. Pensons à la mort. Le prophète Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, quand il partait procéder à l'enterrement d'un cadavre, lorsqu'on termine, il dit à ses sahaba, faites droit pour votre frère. Faites droit pour votre frère. Demandez à ce que Allah lui donne la sérénité, parce que tout de suite, il va être interrogé. Il y a des anges qui vont venir l'interroger tout de suite. Cet interrogatoire, ce n'est pas chose facile. Cet interrogatoire, ce n'est pas chose facile. Allah, demandons à Allah de nous donner la sérénité. Qu'Allah nous donne la sérénité pour pouvoir répondre convenablement aux questions des anges. Sinon, ce n'est pas une situation facile. Donc, préparons la mort. Préparons la tombe. Préparons le jour final. Le jour où on va quitter ces babons. On va quitter nos millions. On va quitter nos voitures. On va quitter nos palais, nos villas. On va nous amener. On va nous faire habiller par toi. Un luxeuil, un bagne dont le maître ne dépasse pas 1000 francs ou 1500. C'est dans sa poche qu'on va nous enveloper et on va nous amener hors de la ville. L'argent va rester, les maisons vont rester, les étages vont rester, le compte bancaire va rester. Tu
qui est venu m'inviter et m'inviter et tout. Tout ce qui va t'accompagner et qui va rester avec toi, c'est ce que tu as fait dans ces moments-là. Voilà pourquoi essayons de faire du bien. Pour que le jour de Yom Kiyama, alors on va profiter de la vie de Yom Kiyama, qui est une vie éternelle, une vie qui n'a pas de fin. Une vie où il n'y a pas de vieillesse. Tu ne vieillis pas de maladie, pas de fatigue, pas de travail. Avant un seul entrée, avant dans le paradis, 70 ans. Tout ce que tu penses et tout ce que tu ne penses pas, tu as tout à ta disposition. Celui qui n'a rien dans ce Yom Kiyama, c'est celui qui a eu le monde là, et 10 fois le monde là, celui qui n'a rien eu dans ce Yom Kiyama. C'est cette vie qu'on doit préparer. C'est cette vie qu'on doit préparer, c'est le cœur d'envoi. En ce qui concerne l'homme mécréant, quand il va mourir, nous allons garder ça pour une autre pouvoir. Sa situation, ce qu'il va voir dans sa tombe, Inch'Allah, si Dieu nous donne la vie et l'occasion, nous allons préparer ça pour une autre fois. Allahumma salli ala Muhammad, wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad, wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Allahumma aghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. إنك على كل شيء قدير. اللهم اتق رقابنا من النار. اللهم اتق رقابنا من النار. اللهم اتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وجميع المسلمين من النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.